ជាបឋមសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃរតនត្រ័យមានប្រពុតប្រធូប្រសង់ជាទីពឹងទីរលឹកស្មើដោយជីវិតសូមនមស្ការចំពោះប្រសង្ឃខ្មែរទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដោយសេចក្តីរាប់អានចរិនពូដល់ញាតិញោមនិងពលរដ្ឋខ្មែរទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសផងដែរថ្ងៃនេះមកមានឱកាសនឹងពេលវេលាមួយដ៏សំរុំដែលបានចូលមកធ្វើជាវាគ្មិនបំរើបងប្អូនជាគណិតនឹងការផ្ដល់មតិមួយចំនួនទៅតាមអ្វីដែលបានចេះបានដឹងអំពីបញ្ហាស្ត្រីនិងបញ្ហានយោបាយនិងសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងទិដ្ឋភាពសង្គមកម្ពុជានាពេលបច្ចុប្បន្នចាប់អារម្មណ៍ថ្ងៃនេះអាត្មាឃើញនៅប្រធានបទល្អដែលបងប្រធានបានដាក់មកគឺជាប្រធានបទទៅទិននឹងស្ត្រីបងថ្ងៃសូមចរន្តពោបងប្រធានគមនាប្រធានគណៈបកព្រឹងទានប្រចាំពិភពអរ៉ុបជាផងដែរជាទីនិរលឹកអភិអាត្មាភាពពីប្រទេសបារាំងដែរថ្ងៃនេះបងថ្ងៃនេះអាត្មាសម្ដែងមតិទៅទិននឹងបញ្ហាស្ត្រីពីប្រទេសបារាំងបានមកប្រទេសបារាំងថ្ងៃនេះហើយក៏បានជួបនៅបងគមនាស្មានគិតថាក្នុងនាមយើងជាស្ត្រីទូទាំងសកលលោកជាពិសេសគឺទៅទៅនឹងបញ្ហាស្ត្រីក្នុងស្ថានភាពនយោបាយអាត្មាបញ្ចេញមតិខ្លីនៅពេលការចាប់ផ្ដើមនេះគឺថាស្ត្រីខ្មែរទាំងអស់គ្នាគួរតែពង្រឹងហើយនឹងពង្រីកទាំងស្មារតីក្នុងនាមអ្នកនយោបាយទាំងការគិតពិចារណាក្នុងនាមខ្លួនជាស្ត្រីដ៏រឹងមាំស្ត្រីដែលដើរឲ្យវែងឆ្ងាយព្រោះមិនដូចស្ត្រីកាលពីជំនាន់មុនចាត់ទុកថាស្ត្រីធ្វើជាការមិនជុំទេគឺបច្ចុប្បន្ននេះស្ត្រីក្លាហានស្ត្រីថ្ងៃសុខស្ត្រីអីនេះគឺអាជីពពិសេសគឺស្ត្រីអ្នកនយោបាយឆ្នើមឆ្នើមរបស់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដូចមានស្រីជូលូសុមារាភរិយាដ៏ឧត្តមឧត្តមរបស់ឯកឧត្តមប្រធានសមរង្ស៊ីលោកជំទាវមុសហួរដែលជាអ្នកនយោបាយប្រជាធិបតេយ្យឆ្នើមឆ្នើមហើយនឹងមានស្ត្រីជាច្រើនទៀតដែលកំពុងតែចូលរួមលោកក្នុងវិស័យនយោបាយជាពិសេសគឺស្ត្រីកំពុងតែឈរជាបេក្ខជនមេឃុំចៅសង្កាត់ជាស្ត្រីទូទាំងប្រទេសកម្ពុជានៅអាណត្តិទី5នេះផងដែរអាត្មាចូលរួមហើយនឹងចាប់អរំប្រធានបទខ្លីប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណអាត្មាតែងតែលើកទឹកចិត្តព្រោះពូអត់ដែលចំណែកជាមួយមនុស្សស្រីទេព្រោះបើសិនណាក្នុងស្ថានភាពនយោបាយក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើសិនមានស្ត្រីចូលរួមរឹតច្រើនជាពិសេសគឺគណបកនយោបាយមួយមួយគួរតែលើក gender គួរតែផ្ដល់ឲ្យសិទ្ធិឬក៏ផ្ដល់អំណាចឲ្យស្ត្រីនឹងទៅដឹកនាំទៅកាន់តួនាទីល្អល្អទៅកាន់តួនាទីជាប្រធានទៅកាន់តួនាទីជាអនុប្រធាននយោបាយទៅកាន់ជាអនុប្រធានក៏ប្រធានមេឃុំចៅសង្កាត់រដ្ឋច្រើនអាត្មារដ្ឋសប្បាយចិត្តប៉ុន្តែក្នុងកាលៈទេសៈនេះអាត្មាមានតែជំរុញឲ្យស្ត្រីទាំងអស់គ្នាគួរតែបដោតទៅលើភាពជាអ្នកដឹកនាំតាមបែបនយោបាយប្រជាធិបតេយ្យដើម្បីឲ្យខ្លួនคล้ายទៅជាអ្នកនយោបាយដ៏ក្លាហានអ្នកនយោបាយដ៏ពិតប្រាកដគឺត្រូវតែលះបង់សេចក្តីសុខខ្លួនឯងត្រូវតែលះបង់ឲ្យនឹងបង្កើតនៅឆន្ទៈមនសិការក្នុងការស្រឡាញ់
hay nâng không ca chủ rùm nông vì say này vô bài này ở bàn cục ồ ở bàn cục mất tay còn nó cứ trai tài riêng thôi chứ sợ trai cùng rù thôi chứ sợ trai cùng rù thôi chứ sợ trai đò lọ bộ bay này đôi chưa mơ khơi vì rạp hiếp nông niêm sợ trai chỉ là đặc nông rốt không cả đặc nông bật tế cứ đôi đôi chùm tiêu mô sụ khu đôi nhà sợi chùi lô sụ mà ra hay nâng tam đan mơ lòng bì sợ trai chỉ tra tiết chung bên phục lô chỉ bị sai cứ à nụ protein tập đầy lục chua bạch đơn bạch dưỡng bón coi chứ sợ trai này đơn chân cua tè dương tạo khi nó riêng mơ nợ này dù bài tạm bè bà chia tập tay nó kia đặc nông bèm nà mình tay phần nó cứ không niêm dương chỉ là dù bái chân tôi cùng rừng chân tôi cùng rừng phần này chữ bắp rồi chữ chữ bắp tập tin này chữ bắp này dù bái tập tin này chữ bắp rất thông mình nâng tập tin nâng sức mình nu chứ vì sao cứ dương chứ sợ trai tao ở khi dừng cua tay chi hiếm tùm nợ tùm nô lõ cho mùi nâng mà nốt chung bình thuần dương chứ bị sai cứ bỏ rốt đây cầm tung rồi nơi ta mua được khá nâng kêu sợ trầy không niềm nạn dương nạn dù bái dương ta miên phiếp cho bài luật miên ấy là giả bót cai vị ca xung đầy rực bì rồi bò dương nâng xong rung tăng ca sẽ liệt biệt tăng sĩ sĩ đó xong rung khổng niệm dương chỉ nhận đặc nông tam mưu lực hàn và có từ đôi xuất trở rất và có từ đôi mình đã sĩ ca từ tam pa và chân a chia từ bọc cân áp bạn lần tiên hà sơ là thua sai chạy thôi nên chưa thì thua nâng ấy bờ bờ ấy là nhà bọn bờ dương mình xong chỉ nhận đặc nông không khung sẽ cắt cái kia bao nhiêu nó đại dương này chẳng hay chẳng riêng chẳng ca này dây sẽ đấy nè ca này dây sẽ đấy bao nhiêu dương này dây nó mấy đồng bay ở bờ đó cái cha bà rồng mà người ta dương trai tay bờ dương kha ha là dương bờ lốp vì say này dù bay chim bùi nâng cái nạp bạc bờ chia tập tay luôn chứ những trai chốt đang làm pi bờ chia tập tay đây thằng bờ chia tập tay đó cái đặc nông bẹp mấy đồng bay ơi không sẵn cát được bao nhiêu nữa miễn bị chia tập tay này không khủng miễn bị chia tập tay này không khuôn ấy hay là sao bố bằng đốc mình đã sẽ cao bị chia tập tay nữa từ đó bố rốt khám ấy từ đó dù vừa chôn khám ấy chứ bị sách từ đó bị phục lâu tầng mũ được mày ở dô bị dương ha dương mình đã ấy cứ dương miễn mê riêng bị chia tập tay này không khuôn cho bây giờ tập đặt nông không sẵn cát chưa đang tập không sạc căn nơi chẳng na chưa đang tập phải chia tập tay nơi chẳng na nhưng nếu nay chưa tập phải chia tập tay chia tập tay tại phải chia tập tay nơi kia vẫn đó ấy tay kia vẫn đó hơn xa kia vẫn đó phòng mát mơ nghi quay quay từ on đúng thay chia vẫn đó mình Asica sau này hạ chia vẫn đó mình Asica phải chia tập tay thế đôi ở quay được cái nắp bắp chỉ chuẩn được là từ vai sợi tray thứ ba sợ tray thấy bao phê về lia bon sinh là ri ấy tay lưa tao sợ tray không niêm nhom gì nè vô bay không niêm nhom chiên thì vô làm tray khách không prang pray lư nè lư sợ tray ở sợ tray chưa luôn lư đồng càng sức sợ tray dương ắt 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 ban ắt gì bẹp nâng tê dương tray tê bằng cách thật tệ rồi bao dương nâng smart trong chim bùi nó sẽ trầy smart trong chim bùi nó phù hợp mình pra hương xa mình mơ nghi mình bằng áp mình tiếp bằng thốt mình chê lên sẽ trầy bèm đến bèm đúc tớp xong chỉ dương chỉ nẹ này dù bài vì khmer xong chỉ dương chỉ nẹ này dù bài để đặt nộp tạm khung sẵn khách hai chỉ bị sai cứ xong chia sẽ trầy khá hàn xong chia sẽ trầy đề miền phim chỉ là đặc nông giang bất bạc tự tam bất tuất hình ảnh cần luôn
nơi ca đặc nôm robot nét đặc nôm bị chia tục tay chung vinh bị phục lô phần này bởi dương mơ tệ nào bị chia tục tay được không sốc tây dương hạt ban số bệnh trăng làm vì ta tập hiếp bị chia tục tay tu chân sẽ còn lúc đôi lô khôn sen chẳng đôi bạc vô lô khôn sen chẳng tên thì dây cả lấy na có tay để lơ tha nhôm hay đừng ra bà bà chì chôn tay để đá từ tam lực thị bà chia từ tay sẽ rây bà hụ bạc dân số mà trang mơ từ ta khơi hà rồi bom lô con sen đặc nôm từ tam sẽ rây bà hụ bạc này lô con sen thì dây cả đây bê kha tư chuột bê kha tư lọc ấy chân cầm miên cứ mình xong chỉ nè các chỉnh cô ni vi sừng cung cam bị chia uất cái đây tha chia sừng cung bị chia từ bàn tay cung phong tiền luộc cung phong tiền đỏ cung phong từ bàn đỏ tê tay bởi lúc con sen nè đặc nom bị chia từ tay cung phong tay chuột chli bị chia từ tay cung phong từ bậc áp bậc on bị chia từ tay cầm phong tay bấm bắt tay chưa được tay bấm tay bấm nong tay đó chiên chương đa từ đâu chặt từ đâu nên là bài cùng đi từ đâu tay cùng mình đi nâng bàn mà chưa tay bỏ ấy lúc hôn xe nâng bà bố bó hôn xe chiên chương đa từ đâu chưa được tay mà mình chưa thấy vô khơi xong bay tay mà rời dạy trong coi đi xong bay tôi phải lên trên họ có cắt và lên trên họ nó chỉ chất chênh lưu ruột con anh từ son trong hôn răng ấy từ lương từ chất ấy chân ấy ấy giờ tới tại vì về xong đấy về xong ta không niệm lại nhiều bài dương cực cao được đa từ đôi rồi bỏ cùng mình đi bẹp nế ta ở bộ rốt mai nên sự cùng mai tụ chất dạng na chỉ bộ mà với bà mà không niệm chỉ sợ trầy ấy mà nâng cốt bị chê chung môi nâng lâu để vô rộng trái hôn sàn tốt bây thì dương căn càng nghe chứ không sẵn căn có phơi chì mê phơi chì trao sẵn căn mê không trao sẵn căn ôi hôn sàn khai đôi cả nhà rồi sắt đôi lưu trụ tiêu mô sự hùa ca bì à nạp sự cru chiết cái nạp sự cru chiết bàn lước ôi là xây mô sự hùa tật căn chì bật thiên bật thiên muối nó không chừng nào mà bật thiên chẳng đó là đồng bò sập phía cứ các loại tiền sạc bên đó cứ cái nắp bắp chỉ chôn không chưa bật sạc cái lô khôn sen mình ăn ở nhà mình bắt đầu lọc ca ơi đu xây bố sử hùa bàn từ căn chưa bật thiên cái bật thiên ấy bao ngàn bật thiên bật thiên sấy cái hào bật thiên thằng đọc bao bao số phía cứ bay chia ôi mình tay bao qua nó mình bao cho nó ôi là xây mua sự hô thì đọc bên đó là xây mua sự hô đại là đọc bao hóng cứ bàn bao cho nó ỏi hiện bàn này ta ta để thơ ở khăn đôi rô sát ở khăn đôi cả nhà sinh thiểu đi ở khăn đôi cả nhà chung sự thô ở khăn bệnh nốt từ ai nên bực cuộc bị chơi chung môi nâng rồi bom lúc con xe thì bạn ba mình ban khăng với cả nhà và man nẹt từ ao lúc có nông niêm dương chia sợi tray cho miến smart đây rừng muông nông niêm dương nẹt nhiều bài khung sừng cắt ăn nát pi pon và phải bay đi cho tay cái chân para và chân cơ với chia tùm nơm được ba chữ bon bạn đại dịch cùng Facebook page online nên như này cứ không niềm như này nhiều bài những cô đã chết pra nâng phong này đồng bay cô bị trên trên lúc còn sai cô mình tray bao cái nào bảo chị chuẩn cao sấp thì rồi cứ mình xây chơi tôi bây giờ thoát rút của mình chết thoát không hồ nè chẳng hay không niềm như chỉ sợ tray bao cái nào bảo sự crochet thoát lên từ chết ta cô để chết pra để chết thoát à bộ phận chơi cao chơi tùm nơm đấy chốt tụi ta mua là than cái này nãy từ xong sau xong rồi bị tranh chỉ bị thoát chỉ bị tổ đặc la miên đặc la lai đặc la thoát chỉ rupee
scam phim khosna scam phim chuốc chuốc rota mua lực than tam ấy Facebook sai mà lừa niềm duyên là dù bài hỡi các bà rong mình bàn cho đăng làm pi nhận dù Dạ, bài có phân thiệt làm bài là cung sự cắt có phân lực đó dạ lo cả và sao cô ca phải chia tập tay bỏ cái nào bạc được tiền của ông nông niềm mà chỉ phát sóng mai mỗi ông để tam đan làm pi sàn ca dù bài làm bài chia tập tay nên nông sự cung Campuchia mà mơ khơi ông bị vi đã phép bảo bảo mình sẽ yang sống khăn đó vì pro mình sẽ này chỉ miệt đa này bị phục lục hóa hay có chỉ miệt đa để bàn bằng cái đó bất kỳ Campuchia phong này bây giờ về bị bất kỳ Campuchia với rồi cả bị bất kỳ Campuchia chúng ta đang có miền Minh Tây đất nông bạch nam có miền Bram Hạc Sắt đất nông đất nam kỳ tranh vì Minh Tây còn tại chúng ta lúc mình đang thắt đất nông tam bè bị chia tập tay rồi còn đất nông tam bè cùng mình đi lúc còn xem là ngay mình đang tại bây giờ bọn này không có thể cầm bây giờ được bao nhiêu mà toàn miền sạch trầy chuyển nhẹ từ đất mộc đất nông sạch phí chiết đất nông rất sạch phía rất sạch phía rất sạch bị ba nam mùi tế còn tại tôi có lại tiết sạch dân này cả đó tại miền nhẹ thì dù bài đó chứ nào rồi bỏ đôi gì mình trai vào cái nạp bạc sự cử chết hay có quan trọng chứ mình trai được vào cái nạp bạc xong bằng si chết đám thì ta mà vay được bọn không bằng nào bạn được làm mấy chứ chứ sự trai chứ nào ta mà bây giờ tục tay nó không sự cùng Campuchia chứ cứ miền nó sẽ đây chú lo xung mà ra để khi phải là chia đó sống trong đó đó là đông được bỏ ở đông thiên sầm lòng xí quật chia mình nét để ai chui covid ôi lúc bật thiên sầm lòng xí đó chùm nan hai cái chi pan nhiều vân sợi mùi đuông mùi rút robot Campuchia robot dự phần đấy của cao tổ xá chia mặt trời trên phố phong chia nè tầm năng đi phong hai quát có miễn phép chia nè được nông đó là ọ bà xa được nông area bọt nông niềm chia nè tầm năng đi đó là ọ bà xa khi nông Pritika nói chung bài phía chế tục tay nó không sử dụng Campuchia vì bố ấy bản thân mà lực lang bẹp nốt vì bố thà tổ vót đó bó lô chủng tiêu chú lô xung ra ní cứ tổ vót ở phụ mà đai đó bó quát có chuyển nét đề tay tại đặc nông ca bị chuyển non xe nút có quát tay tại đa tổ tam cần luôn chia tập tay hay đừng đa tổ tam richin dùng sau mai nút còn tay richin dùng để đặt năm trong khơi bật tay chia miền ca cổ rục xịt mà rồi hốt mà đo rồi chụp tiêu chu long sum mà rá có nơi tay rồi chụp tiêu bán sắc xa vì chia tập tay chúng mình bị phong đối chiếc bởi sai của ban chuối của người răng chui tùm rong tức ôi bà tì Campuchia hay nâng bố rắc Campuchia ban chôn đăng làm việc bà chia tập tay bà chữ bán có miễn cái
chúng nay chưa luôn vì đôi chúng tiêu để sẽ hạ ca chỉ môi nâng lúc thiên xong là si bàn bình chul này luôn tiền bộ mai ở chỗ làm pi bài hát sự bình bài hát bài bài chia tay khăn niêm chia sẻ tay đặc nôn đặc la hán đặc chi li vây đặc nôn sản là can yêu bài các group các loại tài sản mình tại phần nóc chúng tiêu có chia con người rút để miền tây đai nước tây muộn hay năng area bắt để ăn trại chiết ban tổ tour score thay chia sợi nè dụ bay tam bẹp chia tay đó cùng ru xâm rạp Campuchia cơ đôi chia xâm rạp tầm bọn Europe phong đấy thì để cái ca nghĩa tương lai ná để lúc chụp tiêu chết đắng cái bệnh tranh ốc rồi bây tới tiếng pizza này gì chỉ pizza ông lê giá sốt chụp niên pizza bà rai giá sốt chụp niên bà quân cứ có tay tên này gì ở bộ phục lưu đang thay sản công Campuchia cứ chia sản công để tự tu nơi là tiếp chế tục tay mình tuần chắc được mong đôi tụi mình ở Rome đôi tụi mình ở Mỹ thế tại chế bị chế tục tay mũi để tự tay rí Skuski tụi tam cùng nứt hay năng cô ca rồi lúc thiên xong mà si hay năng sẽ hạ ca đây rồi bỏ đáp bạn Skuski không lúc phong đáy cũng miên đôi chục tiêu mười đuông tiết chia tay tạ thuật với chia bậc thiên tôi thôi chữ rốt đường tay cơ xuống cái ca này đi đó ó ca pi lưu chủng tiêu bàn tôi tuôn cái ca nghe đắc nông nông niêm lưu chủng tiêu chi còn tay cái nắp áo hôn dụng bạch ca pi chân nó còn tay tôi bay tay cái nắp áo hôn dụng bạch đắc nông tôi tê tôi tam xuống cung chia tôi tay bài chia đây chia này dùng bất mỹ còn tay lưu chủng tiêu chi hiếm đau tầm khăn từ lưu sức lúc nó không cả lại tỷ sản lúc tụi bay khơi nó không có cam bị chia bao nhiêu miền cả rừng lúc sức từ lưu sức trái tràn hay nâng miền ca chui đô sức trái hay nâng mình sau miền mai dương ná để đó là cái hay được đó tầm này ở sức trái tới cả bị chân lúc từ lưu chủ tiêu các không phần bài của cái rừng lớn nông niêm lục sợi chi rốt bàn tay cơ xuống cái cây này đi cứ tôi chụp tiêm vô số khu bàn bình giá bình chul bàn đo mặt tệ hay nâng chui tầm bóng tức om chung môi lúc bà thiên xong là si chung môi là hạ ca rây rồi bỏ cả đạp bạc xong là si rồi bỏ cả đạp bạc sự cố chiết yang lo prasa đồng bay oi sự công Campuchia bây giờ ban chỉ bị say cứ sự trai ban chưa rung vào lúc không bị say đi vô bài yang sầm khăn rồi hồ đó bây giờ ban cứ là say mình tuân chụp được lại thế cứ là say cùng phong tề chấp vào rằng vì nhiều chiết chẳng nhiều ăn trại chiết nay khang tụng nợ tụng nông ca tu tam cô ca chia tụng tay đó là cách ôi sẽ cùng mẹ Campuchia hay nâng an toàn chia từ tour school hay nâng từ tour vô Campuchia chiên chương bỏ chung hiền chiên chương không niềm nâng dụ bài chia tập tay và lộ giang mà mê nhất giang sống khăn nâng không bởi tích Campuchia nâng ổ cách ổ lý dạ bây giờ chẳng chẳng còn này ôi lấy thầm mơ khơi thà sùng bay tìm mình nó không có thể Campuchia có miễn ông ca mũi để bạn được làm thành lưu trực tiêu mua sức khua chia sẻ trái năm nay khang nhiều bài khang sức cung chia tục tay to su tam cô ca chia tục tay miễn ông ca tổng lạp hiệp Campuchia đã tận tình nâng trút bẩn nhất mơ làm vì cả ta cả đất nước hay nâng cả đặc nông của công Campuchia tham mưu bộ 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 lui tam bài đặc nông của bộ công lý hiện nay có thể chỉ khởi thay chấp ở rộng nhau sống khăn cứ bàn lực chung mô nó sẽ một số tài chiến nạn để to su yang một mì nhất yang sống khăn là công công ty Campuchia cô ở sở trí mai nâng nạn dụ bài mai chấp ở rộng
ឲ្យតម្លៃក្នុងនាមជាអ្នកដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យដ៏ក្លាហានមួយលើទៀតអាត្មាឃើញថាមួយរយៈចុងក្រោយនេះគឺមានតែស្ត្រីនឹងឯងដែលជាអ្នកដឹកមុខសូម្បីតែចូលរួមធ្វើបាតកម្មមានក្រុមស្ត្រីថ្ងៃសុខក្រុមស្ត្រីក្លាហានជាពិសេសគឺក្រុមស្ត្រីរបស់គណបក្សសង្គ្រោះជាតិមានដូចជាកញ្ញាស៊ីនជេរីហើយនឹងចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យស្ត្រីជាច្រើនរូបទៀតមានវ័យ90ឆ្នាំ80ឆ្នាំ70ឆ្នាំតែគាត់ទាំងអស់នោះក៏ជាស្ត្រីក្លាហានដ៏ឆ្នើមឆ្នើមគំរូល្អល្អសម្រាប់អាណត្តិឬក៏សម្រាប់ឆ្នាំថ្មី2022ឈានជើងក្នុងការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ខាងមុខនេះវាយើងគួរតែមើលវីរភាពរបស់ស្ត្រីប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងសង្គមកម្ពុជារបស់យើងអាត្មាគិតថាកាន់តែកើតឡើងច្រើនទៅច្រើនទៅហើយនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះចំពោះអាត្មាមើលឃើញមករយៈចុងក្រោយនេះគឺរបបដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែនជារបបដឹកនាំឯកបក្សរបបដឹកនាំឯកបក្សខុសទៅតាមគោលការណ៍នៃច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញជាពិសេសក៏អន្តរជាតិគេមិនបានទទួលស្គាល់រដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនបច្ចុប្បន្នជារដ្ឋាភិបាលដែលស្របច្បាប់ទេតាំងពីជាង40ឆ្នាំមកនេះមកឃើញថារបបផ្ដាច់ការមួយនេះគឺកំពុងតែជិះជាន់ញ៉ាំញីហើយនៅរំលោភទៅលើសិទ្ធិស្ត្រីយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរផងដែរពីព្រោះយើងដឹងថាស្ត្រីជាកម្លាំងចលករផ្នែកខាងស្មារតីទន់ខ្សោយបើយើងគឺទៅទាំងស្មារតីទាំងកម្លាំងកំហែងរបស់គាត់នឹងគឺទន់ខ្សោយយើងនិយាយអំពីទស្សនវិជ្ជាក្រៅគឺចាត់ទុកថាជាស្ត្រីដែលមានកម្លាំងទន់ខ្សោយក្នុងនាមយើងអ្នកនយោបាយទាំងអស់យើងគួរតែលើកតម្កើងឲ្យស្ត្រីនឹងមានភាពក្លាហានហើយនឹងមានកម្លាំងកំហែងមានស្មារតីនឹងស្មើនឹងបរិសុទ្ធនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះពីព្រោះស្ថានភាពសង្គមបច្ចុប្បន្នគេចាត់ទុកថាស្ត្រីនឹងជាកម្លាំងចលករមួយមានសិទ្ធិសេរីភាពស្មើនឹងបរិសុទ្ធស្មើនឹងបរិសុទ្ធដូច្នេះក្នុងនាមយើងជាអ្នកនយោបាយគុំនេះក៏ដោយតែគួរតែលើកតម្កើងស្ត្រីខ្មែរផងដែរព្រោះស្ត្រីខ្មែរបច្ចុប្បន្នសំខាន់ណាស់ដែលទីមើលឃើញហើយថារដ្ឋាភិបាលរបស់លោកហ៊ុនសែនមិនបានឲ្យតម្លៃទៅលើមនុស្សស្រីទេសូម្បីតែក្នុងតួនាទីរដ្ឋាភិបាលបច្ចុប្បន្នអាត្មាមើលឃើញថាស្ត្រីដែលលោកហ៊ុនសែនយកទៅតែងតាំងជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ក៏មិនទាន់ឃើញមានការលេចធ្លោនៅឡើយដោយយើងឃើញរដ្ឋមន្ត្រីប្រហែលជាមានតែ3%ប៉ុណ្ណឹងទេដែលជាអ្នកនយោបាយជាន់ខ្ពស់ហើយផ្នែកខាងអភិបាលខេត្តក៏មានប្រហែលជា3%អីប៉ុណ្ណឹងដែរហើយមេឃុំចៅសង្កាត់របស់គណៈប្រជាជនមាន17%ប៉ុណ្ណឹងទេចឹងហើយបើតែរបបលោកហ៊ុនសែននេះជារបបដែលកំពុងតែជិះជាន់ស្ត្រីសកម្មជាពិសេសគឺស្ត្រីដែលមានការចូលរួមក្នុងវិស័យនយោបាយហើយនិងវិស័យសហជីពហើយនិងវិស័យបញ្ហាដីធ្លីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺរបបលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែរំលោភសិទ្ធិមនុស្សយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរមែនទែនមិនត្រឹមជាស្ត្រីអ្នកនយោបាយដោយជាលោកជំទាវជំលងសុបារាលោកជំទាវមុសុខួរលោកជំទាវបន្តទៅទៀតរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិដែលកំពុងតែញ៉ាំញីដោយរបបលោកហ៊ុនសែនហើយញ៉ាំញីដោយតុលាការ
ai do nó bơi luôn còn Ừ. sáng cũng không miên để cai chân chắp luôn cai cho bậc căn vì bọt này bọt nó rụm lốp từ lưới sự tray khi nông niêm cột chia sự tray đã sớm con tay ba chữ bon cho coi này cứ sùng bay tay tray nó sẽ hạ chip cứ trở bàn đó thập bị bàn rụm lốp rất giao thôn của một phật rồi dân khơi hay bị cột chặt tục cột đuôi cái đuôi mà đặc là chặt u đặc là chặt bôi sọ đặc là chập luật ao luật khâu tiên rồi hay ao rồi hay khâu khơi đó à vậy giờ về khăn khăn rồi bỏ quất ta không niêm như này để vô bãi dựng xong phương bẹp nương tế chỉ bỏ thầm mà kia chùm nuốt ca đừng đo được bao lâu còn sai bộ bắt mà với nhà thầm mà cua để chia chiêm mình lướt đồng ca ngồi sợ tay đặt ông nuốt khai thì chia sợ tray đó cùng một rú xong rồi bị phục lô cả đôi chia lưu tầm ca có sự nuốt khai chia sợ tray đó ông ai khla han xong mà rắp to su nông sàn ca sa chip cái nông sàn ca này chụp bài sợ tray sợ tới sợ tray về khmer chip bị sai cái bậc tiên sa chip đối tiên sa chip đã cá vơ hay nâng crom sợ tray nạc ca vơ ba chữ bắn xung bay thì cái thứ ba quất chẳng ná thì phiếp xa mà kì khní lọc lợn hay nâng to su cho mùi nâng ca rụp lụp sức bằng pin phơ phết của nơi sợ tray tăng on ấy cứ chặt tốc chứ sợ tray đó cùng ru mười ru chỉ tràn rụp phong đá nông niềm bó rọt khmai nâng dụng bởi chôn khmai cua thể nôm khi nên nghiệp một mươi crom quật gật đã to su chương nợ sẽ liệu clay sẽ liệu vinh mặt ban kết âm pi bây giờ chia mặt ban kết âm pi bây giờ sừng cung mặt ban kết âm pi này yêu bay mặt ban bật lâu không vì sai này yêu bay không vì sai xả chip không niêm dương nẹt đời lên hết hơ từ lâu tức sừng lập luôn nước viên nước chùa mang ngày nick hơi sợ tray bay mây ai yêu đọc bắt đầu bùng bay nick coi nửa bùng mặt đai ha mà nói côn đời lên mà nói côn từ đời lên giúp đợi bay chia mình cứ rụp tụi ta màu vàng tụi ta một phục mà nay để con bàn quên bà rong con bàn bằng ca dưỡng bay chia nồng kia từ lúc tụi mẹ tức đọc bia từ lúc tụi mẹ tức còn ai chứ hai tức là ngọt đấy không prăng hay một cô vĩnh kì chạm bát khát lui còn ai kì phạ lui diệt hồ lý phải phạ lui khôi kia từ vô kia chứ một rô xa kia chứ một kia từ vô mẹ ở kia đây chứ nét thầm mà cực thà cố tình nghĩa mà mơ sợi tray thay sọc sợi tray crom na ca vơ hay nâng sợi tray kla han chỉ biết sai cái sợi tray cùng phong tây cho rùm phơi cho là nàn dụ bài tam bẹp chia tập tay niệm pe trong cõi này cứ miên sợi tray chỉ cho ra nát để ban cho rùm sát được mây chỉ biết sai đôi lục sợi tay tại mê khung bác nạp bác sử cửa chiết nâng ngày khai bác đồng bóng cứ là sợi rô sắt bác chữ bóng quật chỉ bác kỳ chôn khung sẵn cắt rồi bác nạp bác phương tiền phòng náy quật cũng phung từ thơ cho là ná hay còn miên cái thứ ba quật giang chân phòng đá vô tăng phim mần tray rô ta phim ba tăng pi ấy lộ nó phải chụp cơ mặt ban lộ nó mà co cơ mặt ban lộ chích ăn cơ mặt ban lộ ôp co xem xây đồng bây chỉ chăm chỉ vật coi pi cả bật sắt rìa riêng mà nói còn của lộ không bị sai này dù bái có sư thai rốt xí chỉ chăm chỉ vật sư thì mình bàn cứ rất thật vì bàn bật sắt rìa riêng bọn tay có chùm nè ôp sắt giang khăn mình tên cứ lúc bách cách co cực bèm giang cứ có to su khăn rộng bọc để dụ bài ni bàn giang là ô bà cứ không niêm dương chứ sạch trây ở khi dân cua thì dụ cùng rú sạch trây khăn khăn là khăn sử dụng công Campuchia dương một phơi chứ cùng rú công nâng khi phơi chứ cùng rú à khó từ lô tức xâm lạp luôn từ lên tham từ chọn co vì mình tham trơ từ tam sử dụng mình trâm trâu từ tam bậc bay này chỉ biết sai cái sự công mà
dương mình oi tùm lầy lúc con sai mình oi tùm lầy hơi à, cái nắp bạc chơi chôn mình oi tùm lầy hơi thêm trang sợi tây mà chỉ luôn tôi còn ai đến mình oi tùm lầy còn ai còn đấy chẳng hay còn nhiều thằng mai chỉ phải xong mai atma oi tùm lầy và lơ mua sợi tụi bay tụi nó sẽ bộc hết mấy cái đó kia mà oi tùm lầy lơ tầm căng lơ tự chất oi khát không bằng prai sạch xa để sốt chỉ vì sai cứ chia riêng cho luôn không bị sai này dù bài hay là tam đáp tất cả này dù bài tam bài là tự chia tục tay này bây giờ khỏi đi atma chấp ở rộng mũi cứ sợi mình có là bây trả ơn mộ sợi mình có là bây trả ơn nội dung bài mà chỉ muốn tam bè phải chia tập tay phải chịu bắn sơ tầm nó pro đại ở tuần là bách sơ tây không niềm riêng là to su mà tây trang to su mà tây trang sơ tây là nội dung bài mình tuần khơi bộ pro na để hiên to tăng đây hiên to tăng to su mà tây miên có là bách hết hai tràn đôi chân sơ tây people một phải mua people một phải pin như thế của Atma mới khơi nè nè sức mình nu hay cơ chỉ nè này dụ bài hay ăn trả chiết hay cơ chỉ nè tam đa sàn can này dụ bài có chỉ nè chỗ luôn không vì say này dụ bài tam bè chia tụ tài đờ cô chụp bùi nè tụ bờ thiên xong nó xin phần đấy cứ anh nhà xây chia rí Atma này dụ đại đấy ha có là bách cái con đường ca to su một tên này cứ bất chấp nào mình tên bố ta mới sợ tay vào man hết đến tới hiên xử lý sủng quất chọn băng xử lý sủng quất bay bộ bay này mai bộ ran chút của ma tu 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 là ấy đôi sợ tay cái bị chuyển non bộ ran tu nó cứ đa lụa rồi bỏ đa lụa đôi chèm lụa phai phai trọc phai tờ lai lụa tụ cuôn lụa spay cứ chừng non là thua nơi quýt mấy cứ mơ sợ trây là ta mua lụa tháng cứ có tu lụa chân mến hay bay chi bà rạc bọt xung cung to su một tệ nông sàn can dù bài tam bè bà chia tục tay cùng mình đi kịp lụa tử tập bật đòi bọt lụa con sáng bay chi khơi sợ trây bà man ngay bà man thì dịa trong còi bây buồn đọc cho năm nay chỉ phải sai cái cụm sở trách bằng cọ ấy chuyện đầm thôi cụm đường cụm bẹp cụm giang đầm bây to su nửa bom lúc hồn sen chùm nè nơi chùm mùi nửa bom lúc hồn sen giang sở sắc sở sram thôi ở sở trách khai chia sở trách đó cùng ru hay nâng chia sở trách đó ông ai miên ông ta đã chết tôi có thể sở trách khai chia sở trách đó lăng nâng sa hào nông sanaka to su một tay nâng sanaka phần rừng vì say sự nô hay nâng vì say phép chỉ nên được nuông tạm bẹp chia tục tay nâng nông sự cùng Campuchia nghiệp về trong cõi nghiệp phong đây phục ở cùng Phục quân chào mừng tên lời cả chương hôm mà mở sai từ lời tiện tổng tận năng phần hạ sử tây không hiểu bài sử cung này nhưng cái đó là miền cái nắp ở rõm ấy cứ đôi chỉ trong chỗ rung chỉ mà tệ mà lại lực lăng thì tèo hay có cái phụ sử tây dưỡng năng không sử cung năng không hiểu bài nhưng cái đó lực lăng đôi chỉ nẹ sây tây phà lín nẹ sây tây phà lín cứ và tam bằng vọt là khi cả nam mới cứ provoke quát cứ tranh vì cả đã spray cả đã đang lục sạp đi spray đã bầm ra sạp đi tam hang tam ấy nhé na thì Tập một học kỹ cái năng, kỹ năng. này là hồi đó quát miền ca to su hay quát nó quát miền ca to su quát miền ca rin sâu hồi đó quát miền chuẩn đi khám chữa bệnh rồi quát miền ca chữ chặt nó quát bàn chênh mà to su nó không xuống cung thôi thì lại tìm được xa cho bạn rồi đào sợi tay lại tuần sau là tay để tay xây xây tiệt rồi lại xây tay phần lên lại còn còn là thưa càng như từ lư hay là xây được cái càng một phần lưng hồ và hai xây xây nó cứ hơi sợi tay nó mối chia cầm rù người ta hay sợi tay đôi chia là
sĩ thó, chân sĩ thó đây kia sợi dây đầm nang ơi hạ chi cơ đôi đầm nang ca to su nơi na ca vơ nữa khi bỏ bọn này ca to su ca sắc xa lên số bọc gọn nó cứ mà đây thả con mới sắp bắt tập phía xa bỏ rồi tê nhưng đôi chị ông lễ rồi ai còn ai trở lại từ đó bán phía xa chân phía xa ấy nữa cái từ phía xa cầm lá phía xa cầm máy rồi ai ra phải phía xa pin này từ lại từ đó thì càng nghỉ hay hay động biết này ca phơ ca nghe to su một tê nó bọc gọn mình thả tay giờ chấm dịch thò mà cà vơ luôn thế cứ tê phò lên nó có miên rồi miết nó không ca to su mà tê được bọc quả này và thấy miên phía khá hàn cục quan mà tê không miên chết sạch đấy nó cả to su không ạ chỉ phía dụ bài là bây sức sạch phía sức càng đi sức hạ chi bọc lực càng có đôi chứ sức sạch đây cũng quạt to lắm chứ quạt bàn tạp bạc Bởi vì sự vật mà là sự vật bình đẳng. Bà hay chị bong khăn bong thiên không buồn nào về chị sự vật cực sói của và cột sau tầm mới thì mà cái tha Pritika nội bài niệm về bài chữ bòn này mà lưu tự chất ơi sợi mai để cùng cùng rồi nơi không có thể cầm chia đâu bao dương chip sách cứ ôn ôn bao nhiêu văn để cùng cùng tập bàn sắp xa đến xôn chúng niên xem cho đói con tay cua tới kịch mơ làm vì vì sai nhiều bài cái đôi chỉ chua rúm khi nông vì sai nhiều bài hay nâng vì sai xịt mình nuốt rồi sao mai nít cứ khi nông niêm dương chỉ sợ tay giờ mình cua năm khi nia đờ từ rô cổ bọc community cua từ non khnhiệt đã từ tam bản tuất hay nâng từ tam cô ca phải chia tụt tay nó không sự cung cam phải chia phần đấy cũng không thể bây giờ bọn đấy cứ sự cung cam phải chia được bao nhiêu cũng không thể chấp ở rộng âm vì Pritika nhiều bài tam bài phải chia tụt tay khác này mà mong của mùi hấy ủa mong của mùi mong phụ mùi hãy mời sao tôi mắc mắc gật hà cua tên ông kia bừng rừng hay nâng bừng rít phiếp chỉ nạn đặc nông phiếp chỉ nạn dụ bài nạc nông khluôn ở bàn chớ đồng bên bản lốt cho khi nông vì say này dù bài này về phải cho bọn này vì pro nó không sử dụng cầm bị chia phải cho bọn rồi sẽ trái chỉ nên dù bài nó tách bọn thế sẽ trái chỉ nên dù bài để bàn bản lốt cho nó khi nông vì say này dù bài vì say ca pia sinh mình nuôi rồi hốt đó mới sẽ trái thư chia bật thiên mà cho mình đơn sự vấn đề đôi chưa là xây cho sự phim có miền sân đây miền phây đây từ không cả đặc nam sự vấn đề Campuchia mùi rú các bạn phần lốt cho không cả to su mặt tệ chỉ mùi nâng sạ chip chỉ mùi nâng cam co prom chẳng sản can dụ bài này không sử dụng Campuchia có là xây cho sự phim có miễn ít thì bố lực của sự công Campuchia mùi rút từ mùi nâng sẽ hạ ca rây nè để thôi ca
tật tình nâng sự tây đôi chờ nợ sợi để bong bên ai lực lang máy chứ nợ sợi Pauline bọt ma ban thư ca chạy tay để chôn khnông cái ca nghiệp bọc quan ở xa bàn tay của được gần nập cho kỳ của nập cho cứu tay cho bàn tay khơi quạt cứ quạt miết phiếp chỉ là đắc nông chữ ba tôi đắc nông ca nghiệp thôi ca nghiệp chữ ba hay nâng lực lang ở pi sthana ca ni ni ta tên nâng sợi miền ca đầm lúc bổng biên ca đầm lúc sức vì nẹ miền đầm nai bị đạt thông này tụi ta mà đang cả sang ở cái đần này nè cứ quất ban chu rung giang sạc cam đọc sài rừng bánh hà sạc trầy mình bị bắt được sự cung Campuchia ban giang trả mình tên vô mình tên bởi nó mà trong khói này cứ khơi thà sạc trầy của miền ca chấp ở rộng chu rung không bị say này dù bài lúc chúng tôi nên cái nạp bạc phương tiện dạng tràn có con đấy có khăn ông sợi đã bay cái chân trên bồng rong trên bay cái chân tiêm nâng trên trên tất cả đường nông không sẽ cắt nữa nạp pin còn một hai pin này cứ cái nạp bạc phương tiện bàn nôm sợi dây hay nâng sợi dây bàn chỗ luôn không bị say nhiều bài thanh cầm chiết thanh không sẽ cắt đi tràn vô tràn không chừng nào ông đối với pi pon này chiến để bay cái chuẩn bắt sợi cái nào bắt phương tiến cứ miễn sợi dây và hai chỉ bay pon này và hai chỉ bay rồi này chiến là không nút có hai miễn sợi dây để miễn vây trong 30 năm miễn và hai chỉ 30 tới 40 nẹt để bàn của lô là không bay cái chuẩn mê không sẵn cắt anh nát nè bọc nạp bạc phương tiện phòng đại anh ấy đã tham gia nó sợ trái mình cá chấp vào trong trái là nạp hay nông chân nông bay cái chân khung sẵn căn trong phẩm bay mơn nè chiên được nạp bạc tầng ổn để mình đọc một bên nạp bạc nâng trong phải cho trang ấy đó cứ miên sợ trái và hay chia trái đáy của trái đáy để ban chủ room đã bị làm bay thôi chỉ bê cung trao sẵn cắt nông chùm nông bê kỳ chân để bầm rong nâng chiên chân tự đắc nông tam cung sẵn cắt chiên mầm mơn mập con nẹ chiên nợ thay thì pram nế cư mầm con của mùi rồi nẹ chiên nế cư tự đắc nông cung sẵn cắt tu tên bật tê tên mập con của mùi rồi 52 khung sẵn cắt bọc cầm của chiếc mà sẵn không tha đường miễn sợ trái chiếc bởi sai cứ sợ trái bọc đạp phương tiên nó miễn ổ cắt được bầm ra chiếc hay nó bầm ra bóng phôn tam mưu lực thàn chẳng chẳng mà nâng chi chiếc với bóng phôn sợ trái để miễn trầm nét đang từ lùm từ liên miễn ổ cắt được đặc nông khung sẵn cắt bóng bóng phôn ở bàn chẳng chẳng nên cứ mà sợ bài chất ở trong đó buổi tiết Atma mưa khơi những vị sợi trên miệng đa bị đa sợi dây đây chính là cục cục tiết là ta mua được than và chợ bán cứ cùng sợi dây mà chuẩn luôn thông đây cùng công ta lực thực chất hay nâng chắp vào trong chuẩn bị nâng bị say này dù bài tạm bẹp chia tập tay chẳng chờ còn đấy cứ còn đông bằng đa lại con bàn sắc xa đến sốt hãy chùm rính ôi con chiên chương tập vật lúc không vì say thì dù bài tiền thân nạc chiết hay nâng thân nạc krom chiết yang sạc căm chì mùi nâng sàn nạc dù bài đa chiên chương từ rô cô ca bà chiết tập tay tam cô ca bò lúc bà thiên xong nó si đây chỉ cùng rú nông cru để ban bổng riêng ở chiên mà phải nam bổng nê cư chàng sợ trây mê tia tiếng sợ trầy cả sẽ có cả mà có tiếng sợ trầy xạ chip hay nâng tiếng sợ trầy nông miếm còn anh chị nè này dù bái có miên ca bẩn đông bẩn đa nó cũng nứt ở đa từ tam cô ca chia tụ tay miên lúc bật thiên xong nó si chỉ kru đó cũng pu chỉ kru đó lo chẳng hay bàn lúc bật thiên tay để lực lang tha
miên chia vị chia slap chia vị chia muối miên chia vị chia mà mơn mà con nét đừng móc cho luôn không vì sai sai chip slap chút vật thi mà nét đừng miên chút vật thi chỉ cho nét xong ra cà phê bởi chơi cà phê tổ tiên thổ bởi chiên miên lúc vật thiên xong là si nét miên lúc vật thiên xong là si chỉ cho nét đây cũng bông tè chiên chơi hay nâng đã từ đôi cô cá bị chia tục tại chỗ bị trăng trong còi nên dừng khơi ha ở vậy để lúc bật thiên thì dây cá bị đọc cho năm mà phải cho năm muốn ừ miên chia về chia cho năm này đây cũng bông tè đã từ tam cô cá là bon lo chung chia về chia về sai cái đôi chia là say chưa sẽ thôi hay nâng xả chi bọc con chỉ đàm tim mùi tim pi ta tên là cá biết từ thiên thông mà chia đôi chia là say đôi chia cá nhân chia là đảo vi hay là cả nhà meta cả nhà ấy chỉ cho ăn tiết đấy cũng bung này chiên chương đa từ tam bật toát này luôn chút chút một thi xung ra cà phê từ thiên thông chiết đấy cứ tụi bây giờ tách cho ăn nhà nát chặt mà lên từ chặt hà đừng miết sợi dây sự cướp thôi đừng miết sợi dây chu rút chỉ cho ăn từ tam một vây đây cả bằng hạt bùn riêng chỉ kêu đó phục cái chỉ kêu đó chủng niên chỉ kêu đó to su đó soi soi cứ lục vật thiên xong đằng si đằng sây mô sự khu đằng sây chủ lục xung bara chỉ cùng ru đào o sự rập nhận dụ bài sự cùng chia tập tay nghe năm pi pon mà phải pi phải nâng bật to tổ mục tiết ở thoa sự cấp tha nâng miền sơ tây khmer chưa rùm nông vi sai nhận dụ bài tam của cao chia tập tay chạy chân phòng này của con chụp bộ thma